بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Цул тӀаьхьа вай хьахор дерг хӀун ду, доцца далуш долу дош ду, хьо кӀеда, мерза хила везар нахаца. Ахь царна хьехар деш хенахь, ахь кӀеда хьехар, хаза долуш долу дошшан царна ала ахь дезар иза. ХӀунда аьлча хьо хьехар деш хила везаш ву, хӀунда аьлча АллахӀа ма аьлла, سبحانه وتعالى: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر, ахь дагадаийта, нахана хьехар де, баккъалла а, ахь хьехар дар, насихьат даро, تنفع المؤمنين, муъмин нахана пайда бахь хьуна. ТӀаккха ахь и пайда бахьаш хенахьа, хила хьай сан ваша, цаьрца дика долуш долу, хаза долуш долу, кӀеда долуш долу дош олуш. ХӀунда аьлча цхьана хенан чохь Яхьъя ибн МуӀаз, цунна хьалха цхьана стагас аят дийшара. Оцу стага аят дийшара, и аят ду иза АллахӀ سبحانه وتعالى Муса а, ХӀарун, عليهما ФирӀавн волчу вохуьйтуш волуш хенахь, АллахӀ سبحانه وتعالى цу шинга аьлла: فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Аша шиммо ала цуьнга кӀеда долуш долу дош, хӀунда аьлча ойла ян тарло хьуна цо, я кхеравала тарло хьуна иза. Цундела, хьай сан ваша, айхьа деш хенахь и насихьат, бусалба стаге хьо вистхуьлуш валахь, цхьа гӀалате и стаг веллехь, айхьа де цунна цхьа насихьат деш хенахь, хаза насихьат де, хаза хьехар де, кӀеда де, мерза де и хьехар. ХӀунда аьлча АллахӀа ма-аллара: لعله يتذكر أو يخشى. Хир тарло хьуна, ойла ян тарло хьуна цо, я кхерор тарло хьуна иза, ахь дина долуш долу хаза, кӀеда дашанца и хьехар. ТӀаккха АллахӀ سبحانه وتعالى мила волчу вахийтина и шиъ а? ФирӀавн волчу вахийтина. И ФирӀавн мила ву? И ФирӀавн ву иза: فقال أنا ربكم الأعلى. Ша ву и сийлахь волуш волу, Дела ву баьхна волуш волу стаг ву иза. И ву иза боьха волуш волу стаг, керста стаг. ТӀаккха АллахӀ سبحانه وتعالى оцу стагана и шиъ тӀевогӀучу хенахь, оцу стаге, ша Дела ву баьхаш, ша Дела ву бохуш кхайкхина волуш волу стаге кӀеда дош ала бохуш хилча, ахь бусалба стаге муха эр дац иза? Хьо бусалба стагица муха хир вац хаза вист? Цул тӀаьхьа и Яхьъя ибн МуӀаз бохург вилхара, велха а вилхина, элара цо: Я АллахӀ, иштта кӀеда ву-кх хьо. Ша АллахӀ ву баьхначуьнца, тӀаккха муха хир ю хьан и кӀедалла, хьо АллахӀ ву бохучуьнца аьлла. رحمه الله. Цундела айхьа олуш долу хӀума, сан ваша, кӀеда, мерза ала хьажа, хӀунда аьлча и насихьат дан дезаш ду иза. АллахӀ سبحانه وتعالى ала а аьлла, и вовше насихьат деш боцу берш, вовше собаре хила бохуш весеташ деш боцу берш, уьш деш бацахь, уьш хӀаллаке хир бу аьлла. Уьш эшаме хир бу аьлла. Мичахь аьлла? Суратул Ӏаср. والعصر, боху АллахӀ سبحانه وتعالى, хенаца дуй ма бо аша, إن الإنسان لفي خسر. Баккъалла хӀора адам эшамехь хир ма ду. إلا الذين, хӀорш боцурш. Муьлш бу уьш? إلا الذين آمنوا, иман диллинарш. И иман диллина боцурш, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, оцу Ӏилманца дика Ӏамал йинарш, وتواصوا بالحق, вовше диканиг де, вониг ма де бохуш весеташ динарш, وتواصوا بالصبر, вовше собаре хила бохуш весеташ динарш, хӀорш боцурш, кхидӀа берш ша берш эшамехь хир ма бу АллахӀ سبحانه وتعالى. Цундела вовше весет деш хила, вовше насихьат деш хила, кӀеда, мерза деш хила и деш хенахь. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.